Asociación SER chayachimun willakuykunata. Warmimanta warmiman. Kunan riqsisun llaqtapa ruwaynin recursos hídricos nisqanpi. Wiraqucha Barayu, imaynallam kachkanki? Ñuqam kani Concepción llaqta umalliqnin. Payñataqmi mama Carmela, Milpo llaqtamanta. Imaynañam kachkankichik, allin hamusqa kaychik, imapim yanapaykuykichikman? Llakisqam kachkaniku wiraqucha alcalde. Llaqtakunapim yaku pisichkan, Millipupi, kanan urqu yaku tuqyasqanpi, quchakuna chakichkan. Chay empresa agroexportadora nisqanmi hananmanta yakuta apakuchkan parqukunanpaq. Chayraykum pisi yakullaña hamuchkan uray llaqtakuna upyananpaq. Chaymanta yuyariy wiraqucha alcalde, chicha mayuqa kamalla yakuyuqmi. Chaymi kunan qachachasqa kachkan, hanayninpi runakuna qupa wischumusqanwan. Chay yakutam upyachkaniku uray llaqtakunapi tiyaqkuna. Arí wiraqucha alcalde, Concepción llaqtam chawpipi kachkaniku. Chayraykum ñuqayku mayuta chuyachichkaniku qupakunata hurquspa. Ichaqa hanaypi tiyaqkuna hinalla qupata wischumuchkanku. Sichus hanay urqu yaku tuqyamusanpi mana llamkasunchu, yakunchikmi chakirunqa. Chaymi agroexportadora nisqanwan parlananchik. Manam lliw yakuta apakunmankuchu. Kachkanikum achkata yaku munaqkuna. Umalliq hinam imatapas ruranaykim. Arí, huñunanchikmi lliw pikunam yakuwan sirvichikuqkunata, llapa sasachakuy yakumanta parlananchikpaq. Tayta alcalde, yacharunitaq Consejo de la Cuenca nisqan yakupaq ruwakusqanta. Ah, awriki, Consejo Recursos Hídricos de Cuenca nisqam. Chayqa Gobierno Regional nisqanpa yanapakuyninwanmi Ley de Recursos Hídricos nisqan kamachimusqanpi. Kay consejo nisqanmi hayanqa qharikunata, warmikunata, yakuwan sirvichikuqkunata, lliw sasachakuykunamanta parlanapaq. Ichaqa ñam tinkurunkuña hayninpallaraq. Wiraqucha alcalde, chay tinkuy consejo kananpaq manataq llaqtakuna hayasqa kanikuchu? Ninkutaq, kachkansi huk ñawpariq sapa comunidadmanta. Ichaqa manam ñuqa yachanichu pikuna utaq imayna ñawpariqniyku akllasankuta. Nis wiraqucha alcalde, ñuqayku comunidades indígenas nisqan umalliqkuna kasqaykuraykum llakikuniku. Ñuqayku munanikum huk umalliqniyku kananta, ayllunchikkunapaq sumaq llank'ay munaqta, kay willakusqay sasachakuykuna riqsiqta, yakuman dirichunchikkuna nanachikuqta. Yuyariy, recursos hídricos nisqanqa amachan, chaynataq chaninchan ayllunchikkunapa yakuman dirichunkuta, chaynallataq ima rimaykunapipas kanankupaq. Chay ichaqa llakichiwan. Chayachichwanmi qawariyninchikta Autoridad Local del Agua nisqanman, chay akllasqanku yapamanta ruwananpaq. Manam sarupanmankuchu llaqtakunapa dirichunkuta. Ichaqa mañakusaqmi kay tinkuymanta pacha huñunakunanchikpaq, lliw yakuwan servichikuqkuna hayachinanchikpaq, qamkunapa tiyasqaykichikpi. Chaynataq instituciones estatales nisqanta yakupa sasachakuyninkunamanta parlananchikpaq. Huk parlayllamanmi chayananchik qharipas warmipas. Allinchu kanman wiraqucha alcalde, killa tukuypi chay huñunakuy qispichinanchikpaq. Arí, allinmi kanman. Ruwarusuntaqyá. Ñuqa willamusaq llapan warmikunaman. Allinmi, Carmela. Warmikuna, allpanchikman, pachamamanchikman derechuyuq. Kay willakuymi Asociación Servicios Educativos Rurales SER nisqa. Pan para el Mundo nisqanpa yanapayninwan.